Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan anina, adina inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Greetings to my dear mamays, Black Lady Shadow, Layad Zoraida, and Liza Bandao from Jonabal. Shout out kada GRBs, Red Recada, Morski, Mary Jane Chu, Mac Christian Valdez, Mercedes Salazar, Pretty Mary Palatao, Linda Pasyon, ken Yatsky Casey. Shout out kani ading Mayan Orpia Paas, kastamot amin agagayam kan pamilyak iti Nueva Vizcaya, from Dina Palma Benito iti Jeddah. Kakadwak ada Joan Lantano, Emily Agasid, Ursula Domingo, Marisa Rigor, ken Inga Abot from Nora Payon, ti Quezon, Isabela. Grupo mi dito'y Taiwan, ti Timpuyog, ti Kailukanwan, Pagraragsakan from Jen Pablo. Kumarek ani Nelia Collado ken Jovelyn Madriaga iti Singapore, ken ti Aloba Mendoza ken Manuel family from Judith Aloba ti Singapore. Makablaawan pa iti family Datul di Taamulong Cagayan Valley from Gina Datul ti Taipei, Taiwan. Nilakay ko Glenn Kadoy ken anak ko ada isang ken ambong ijay Banay Pidigan from Grace Kadoy, ken kablaawan da kameten iti happy birthday. Shout out kada Abi Doliente, Riza Burillo, Prosper Matias, Ike's Leal, Two Tired Adventures. Makablaawan ti Dawa, Palasi, Lianyo ken Sabad family ken aminan at tagadungon Surong Pangasinan from Aki. Pagulayan family from Angadanan Isabela. Ti kablaw kat nagapu ken ni Elizabeth Pagulayan. Anak ko ani Jet Juster Rivera. Congratulations from Mama Jasmine Rivera. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana. Shout out ken ni Luningning Javier, Nelia Collado, Lagon Atasha, Randy Danao, ken Superstar. Lakay ko ani Julie, anak ko ada Julida, Julian, ken Jerry from Loida Hidalgo iti Binalonan, Pangasinan. Anak ko da Gracias ken Ronaldin Medina, ken asawak ani Arlene Maburang Medina from Ronald Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Nina. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan anina, ngam dispensaram no jakon ilanad ti address ko. Ada pasamak ti biyag ko ajak tupulos malipatan manang, kat kayat kumat nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, bareng makaibati iti adal. Nakurapay tinagtaudak a pamilya, kat ninanang kulaang tinangisaksakad iti panagbiag mi. Innem kami nga agkakabsat, iso akas taunay arigat ni nanang ko. Nalabit aga po iti nakaro arigat, iso ang nakaaramid ni nanang iti may sa abanag, asaan ko maarumbang nga aramiden ti may sa nga ina. Dito'y manang nga agtayek ti pakasaritaak. Nina, Ricky, ingkay agpalasan anak ko. Kalpasan na, ayaban yung dagiti kakabsatyo tamangan tayon ton. Dandanin maluto tay inling tak akamote. Nanang, apay nga akamote maninti kanan tayo. Ading, di kan agreklamo pay. Nakita mo tirigat na tatang kananang amang isaksakad iti panagbiag tayo. Ayan namin ni tatang, nanang. Adapay lang ijibantay nga agkalkali iti kamote anak ko. Isupay ama inayon akanan tayo inton bigat. Ay,
Kakaasi kayo mat ka ni tatang, nanang. Sana bali anak ko. Mapanak agbirok ti pakilabak inton bigat. Bareng adda. Tapno adda maigatang iti bagas kan masida. Adda mo't pakitrabahuan ni tatang yu inton bigat. Yehey! Makaraman tayo mananitin na pikan si Dan, nanang. Wen anak ko. Iso nga anusan nyo pa'y laang ti kamote akanan tayo ita. Ala, umay kan ading. Intag palasan. Taayabantan tumutan dagiti kakabsat ta. Nasaya at adakan lakay. Adda ka din na alam ang mabalin akanan tayo inton bigat. At da bakit? Kanun gayam. Nakitak ni kumpare Pedro itay. At da ka nung mabalin mi pakitrabahuan ni Jay kabangibang nga ili. At da ka na muna nga agpakpakonstruksyon ni Jay. Kat damdamagan na no kaya't ko ti sumurot kang kuana. Kasta ka di. Adakan ka day tano kayat mo. Wana bakit? Mapanag. Sayang matay Jay. Sapay permari kat tayo ita. Sige ano kayat mo lakit di. Ang kasano nga iti panagawid mo. Sinabado ka no ti panagawid mi bakit? Isa makaamo ka pa lang dito inton awanak. Nanusam tawa na pulos ti maibatik para kada kayo. Di kagdanag. Agsapulak iti pakitrabahwak kabayatan nga awan ka. Ay, makaginawa tayong tumot siguron. Talinawasan nga dasweldom. Wan bakit? Dakal at tulong da ito nga enjaya da kanyak at trabaho. Agpaiso, nanang. Adan pagtrabahuan ni tatang. Wen anak ko, ngam linawas nga agawid ni tatang yo. Iso adat datayon to kadagiti kakabsat yo ti mabati dito'y balay. Siya kung tagawir ka dagiti kakabsat ko, nanang. Amok namin niya oray ni manang nina. Sumurot mo't kada kayo, numapan kayo agbirok iti pakitrabahuan nyo. Wen anak ko, sayang mo't ano da mabalin at trabaho ni manang mo. Iso pa'y jetangdan na. Di ipagdanagan dagiti kakabsat ko, nanang. Kabaylak idatari patuan. Sige nga rod anak ko. Ayun kayam, sa dino ti ayan ni manang mo. Addeje kusina, nanang. Agidaldali manag. Dagiti mo't kakabsat ko. Addeje ayan da nanalagring. Agaayam da iti parangan da, nanang. Nala, sige nga rod anak ko. Tainakban pa isagana dagiti kawes nga imatan ni tatang mo. Masapad ka nung agapo dito inton bigat. Sige lang, nanang. Nanang, apay asa na nagawid ni tatang? Kunak man no sinabado nga agawid. Ay, jakmat nga rod mo anak ko. Ang mga nuado ti trabaho da, iso asaan anak kaawid. Kasta nga tangag pa iso, nanang? Sapay nam namaan dagiti kakabsat ko ang makaramandamot iti medyo na imas amakan. Tadan sweldo ni tatang. Ay, huwan nga rod anak ko. Uray siyak, namnamaak mo't ti sweldo ni tatang niyo. Madandanaga na ka roden. Ay, tiyak man amuno apay akastoy ti marikriknak. Saan kayo ngamin ngagpanunot itinoan niya dita, nanang? Agawid tumot laang ni tatang. Wen anak, akan mapanak tuman iti balay da kumpare na. Tadamagak no apay asaan da anak kaawid. Nasaysaya at pa'y nanang. Tapno saan kayo ngagdandanag? Ala, umay kayo nga rudon. Mangantayon. Adan dagiti kakabsat ko iti kusina. Ada ka di pa'y makantayo anak ko. Inlugaw kun adya na batbati abagas tayo, nanang. Tapno makawaras. Ay, sige nga rod anak ko. Mangantayon. Kasta ti kinakurapay ti pamilyami manang Emi. No saan alugaw, kamote ti kankanan mi. Masapul pa'y amapan iti sabali a lugar ni tatang tapno agtrabaho. Ni nanang kensyak, agbalay-balay kami tapno agsapul iti mabalen mi at trabahuan.
Idi nagpakada ni tatang anapan nagtrabaho iti kabangibang nga ili, permi aragsak mi, taninamnama mi a medyo makalungaw kami iti kinarigat, gaputaaddan pagsweldoan ni tatang. Ngem di mi ninamnama nga umuna pay laapanagawid ko man ni tatang, manipod iti baro at trabaho na, saan meten a nakaawid. Napangarod ni nanang iti balay ti kumpare ni tatang akadwa na anapan nagtrabaho. Ngem sabali tinaamuan ti inak manang Emmy. Nanang, apay, anya tinapasamak? Apay akas na tilangayo ang naggapoy ti ayan ti kumpare ni tatang. Awanan anak ko. Awanan ni tatang yo. Ha? Anya ti kaya di asawan nanang? Saan mo't kaya mapod no akadwa na ti kumpare na? Ana pa nagtrabaho iti kabangibang nga ili. Anya? Kasta tinaamo ak anak ko. Awan ka nung ti trabaho anapanan ni tatang iyo. Iso nga atapag ka pinanawan na tayon ti amayo. Saan? Saan apon no day tananang? Amangan mo't no rabrabakan na kayo lang ti kumpare ni tatang. Diyan pa siya nakasta anak ko. Tauray ti kumpare na. Tinaambo no sa dino tinapanan ti amayo. Anya? Ay, Diyos ko. Hindi na anak. Apay anaramin ti amayo ti kastoy. Apay ana iturod na tayo a pinanawan. Pudno ka di timbaga ni nanang, manang. Pinanawan na tayo ni tatang. Ading, Agpaiso ka di manang nina. ading, pinanawan na tayo ni tatang. Ngam di kayo danag. Ada kami mo't kaninanang. Sanda kayo paypayan. Awan serbi na nga ama ni tatang. Gapulang iti kinarigat ti biyag tayo. Naiturod na tayo na pinanawan. Awan serbi na nga ama. Manang. No sa di naman tiyan na ita. Sapay lang kumata naragsakan. Itilaksid tinaramid na kada tayo. Kaguram ka din ni tatang, manang. Taas ino ti maragsakan itinaramid na. Magina lang ti pinanunot na. Di na ba inikan patagdag iti sakripisyo ni nanang? Dagiti rigat ni nanang at tumultulong kan ko ana. Tapno may sakad lang ti biyag tayo. Awan sir-serbi na nga ama. Manipod ita. Laksida kon nga ama. Anak, talagang awanan namnama nga agawid pa iti amayo. Manon abulan tinapalabas. Ngam awan pa'y laeng nga aging gaita. Nanang, Inaramid kun ti amin tapno mabirok ak ti amayo. Ngam kaskas di nga awan nagmamaayan na. bayan yun nanang. Talaga siguro ang nauman ni tatang iti kinarigat ti biyag tayo. Wan anak, ngam di kay agdanag. Aramidak ti amin tapno maisakad ko ti panagbiag tayo. Awaan ti sabali ang makatulong kada tayo. Tulungan kayo nanang. Adamot ni Ricky nga agbantay kadagiti kakabsat ko. Agyaman anak ko. Taiti day ta kinaubing mo. Nanakam kan. Amok, di na tayo baybayan ti Diyos.
Nanang, sa dino ti papananta? Apayan naglogan tayo itibas. Ada yun samot ti papanan tayo. Ni, apay nga taasaan asong bata ni nanang dagiti sa ludsud ko. Nagata yung samot dun ti papanan mi. Siguro. Adda mapan mi pagtrabahuan. Apay akasta ti jar ni nanang. Di nakpay kayat akitaan. Kasasao, ngam nagadayo ti turong dagiti matana. Ay, amang ano malaglagip naman ni tatang. Malagip naman ang tinaramid ni tatang apanang panaw kada kami. Orayak lang ano sa dino ti dum sa agan mi. Asidagmat siguron. Awan apulos ti idiyak no sa dino ti papanan mi kaninanang iti daydi akan ni Toma ng Emmy. Nang runa kat di namot sungsungbatan dagiti damdamagak kenkwana. Tapno jakon mariribukan pay, pinanunot ko laengen nga mga no adda ti mapan mi pakitaggadan nga agina. Iti saan ang nagbayag, dimsaag kami iti maysa nga ili. Adda tao asinarak ni nanang itinapanan mi a lugar manang Emmy. Masansan pa'y akitaan nak ti tao a kinasinarak ni nanang kabayatan ti panagsarsarita da. Kalpasan na, siyakmeten ti kinasarita ti inak. Nina anak, agbati ka pa'y laang dito'y Masapul nga agsubli akon iti ayan dagiti kakabsat mo. Agsubli ka matla adagos, nanang? Saanan anak? Ha? Anya nga rod, nanang? Anak, amok nga ubing kaunay, tapno maawatam daytoy nga aramidak. Ngam daytoy yan ti kasayaatan a maaramid. Tapno mapasayaat ko ti biyag mo. Nanang, agawit tayon. Sumurutak matlaang kada kayo. Amang ano sapsapulan da tayon dagiti kakabsat ko. Agbati kan dito'y anak ko. Siyaklaan ti agawid. Saan ka di akayat mo ti naimas amakan? Ken kayat mo ti makaadal? Dito'y mapadasam amin dagita anak ko. Maitad amin akayat mo. Kay kayat ko matlaang no kadwak dagiti kakabsat ko. Kan oray da kayo, nanang. Naragragsak matlaang no agdadan na tayo. Saan mabalin, anak ko? Si kalaang ti mabalin nga agbati ditoy. Tapno guminawan ti biyag mo. Saan na, nanang? Oray agrigrigat tayon. Basta kakadwa tayo. Oray lugaw lang ti kankanan tayo. Okay lang kanyak, nanang. Basta didak panawan ditoy. Anak, para ken kamat laang daytoy. Aramidak daytoy. Tapno guminawa ti biyag mo. Diyak kayat, nanang. Saan anatangkan ti ulom, nina? No imbagak nga agbati ka, mabati ka, naawatam? Nanang, di nagibati ditoy. Di nagpanawan. Pangasim. Mapana ko, nina anak. Agbati kan. Saan ka madanagan? Nasingpat ni Nana Maria. Amo, adi nakabaybayan. Manon atahon tinapalabas. Talaga asan kun nakita pa'y dananang kandagiti kakabsat ko. Saan na kun asinublyan ni nanang? Nilaangan inang Maria at talaga ti pamilyak.
Katagyaman akmat kan kwa na. Ta pinagadal na kan intad na amin akasapulak. Bakit abalasang ni Inang Maria? Isa adak kala panagyaman na, tadimtengak kano itibiyag na. Kat aramidak mati amin, tapno masubadak di kinaimbag na kanyak. Siyak timang taripato kan kwa na, aging ka iti maudi nga angas na. Saan ko abaybayan ni Inang Maria? Dandani ka nagturpos ni nabalasang ko. Di mo ka di kaya tamaamuan no sa dino ti ayan dananang mo kandag iti daduma kakabsat mo. Para kanyak, saanan nga importante dayta Inang Maria? Adda ka matan nga imbilang kun nga inak. Kasapulan ka di pa'y amaamuak dayta? Amo, kada sakit tinakam mo iti inam. Ngam inaramid na laang tikas jay, tapno mapasaya at natibiyag mo. Gapo takadagidi apanawan, talaga asaan na kayon akabailan nga isakad ti inayo. Inang Maria, kinapudno na, uray dagiti daduma kakabsat mo. Intad mo't ni nanang mo kadagiti daduma akakabagyan nyo. Anya? Makita yu dayta? Aramid ka di pa'y aya dayta tinasaya at anaganak. Nina, saan ka nga agimula iti sakit tinakam iti inam? Kaya't nalaang asumaya at ti masakbayan nyo. Iso na aramid na ti kasjay. Kinapudno na, kanayon nga agsangit idi no kasta nga agkit-kita kami. Ngam, dinan kayat amaamuam nga agkit-kita kami pa'y. Saanan anapatag kanyak dagita Inang Maria? Tinapatag, adda ka nang ibilang kanyak akapamilyam. Katdak nga utang ko ana imbag anakam dayta, aging ga iti tungpal biyag ko. Kablawan kanina. Atlas, nakagraduate tayon. Congrats, Matleo. Oh, anyang iti plano mita? Agtrabaho ka kadi iti sa bali a lugar? At da bagbagada papa, amabalin ka pagtrabahuan a dagos. Kukuha ka no tigayim na. No, kayat ko ka no. Ijaya ko na mga alat experience ko, sakbay nga agabrodak. Oh, mayat ano kasta? Talaga gaya makayat mo ti agabrodan niya. Dakdak lang namin ti oportunidad di jay. Siyempre, ora ada negosyo ni papa ditoy. Kaya't kung ti maadan iti napinda sa future, maban iti panagsalukag ko. Tiyakmot kaya ti mang namnamalatan iti ipatawid danto kanyak. Leo? Nasamsamit mo't lang nga na namon ti panagbanligi. Maban iti buko da panagsalukag. Ken siyempre, tapno danto mo't may panakkel ko kadagiti agbalin to nga anak ko. Ken iti agbalin niya asawak. Kaya't kumuti mang bukol iti bukod ko a pamilya, Nina. Imbag ka pa'y. Ada parents mo a supportive kan ka. Saan nakas kanyak? Noawan pa'y ni Inang Maria nang padakkel ka ng paadal kanyak. Tsaka mo no niya tinapasama kanyak. Mabali nakaslakngatan kadagiti ubing nga makitkitak nga agkalkal lautang dita. Gaputa binaybayan dagiti naganak da. Iso nga utang ko ti amin kan ni Inang Maria. Nasingpet ti Diyos, Nina. Inaramat na ni Nana Maria nga instrumento. Tapno maragpat mo dagiti arapa mo iti bihag. Sana bale, into na danton bukod mo a pamilya. Nakarkaron ton amarik nam ti imnas ti bihag. Saan siguro mapasamak tay Taleo?
Gaputadyak kayat ti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Anya? Amo mo tinagdalanak. Aging gaita. Nasakit pa'y laang kanyak tinagbanagan ti pamilyami. Iso nga inkarik iti bagik. Ajak to almanan ti maaddaan iti bukod a pamilya. Jak kayat ti makiasawa. Jak kayat ti maaddaan iti anak. Tapno saan to a mairamraman iti kinagulo ti biyag. Nina? Tunggal makakitkitak iti ubing nga agkatang-katang di takalsada. Maipalagip kanyak tinapalabas ko. Iso akagurgurak no makakitkitak iti kasjay. Nasakit tinakam ko kadagiti naganak anang baybay kadagiti anak da. Ngam, saan ka mo takasjay? Saan ka di? Amo ka na sayat ka tao. Kat di mo to itulok, mapasamak day takadagiti agbalintong anak mo. Kasano, no makatumpungak to itikas iti amak? Aga po lang iti kinarigat ti biyag. Pinanawan na kami a pamilyana. Jak lakit di maaklon no kasjay to ti mapasamak. Saan to mapasamak day ta apang panunutom nina? Gaputadyak itulok mapasamak ti kastakin ka. Kanita agbalintong anak mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leo? Ay ayaten kanina. Ha? Kayat kung ay kanak iti gundaway amang ipanagnag iti nalaos a panagayat ko ka. Itulok mo kumaadwata amang bukol iti naragsak a pamilya. Leo? Kati karik. Saan karik? Saan to ang mapasamak tikas iti napasaram iti kalabas? Ikarik day ta, Nina. Jak ninamnama tikas jay nga impudno ni Leo manang Emmy. Jak impagarok nga agayat matgayam kanyak. Iti kinaunday ti panawan a panagkadkadwami, jak pulos inikan iti kay papanan dagiti ipakpakita na kanyak. Nakafocus ngamin ti atensyon ko iti panagturpos ko, ken tilagip ti napalabas a pagteng ti biyag ko. Ken inkarik iti bagik, ajak tupulos arapaapon ti maadaan iti bukod ko a pamilya, gapo iti pagteng iti biyag ko, ajak tupulos malipatan. Ngam na po na sa amin dagijay, gapo ken ni Leo. Pinaneknekan na tinadarisay a panagayat na kanyak, nga isumeten tinakatinnagan tiriknak ken kuana. Saan gayam anarigat apunasen tigura iti kaunggam, no adda dumteng amay sa atao, amang ipaneknek iti kinaimnas ti biyag. Itamanang, dandani kamin agkalaysa ken ni Leo, kat nakasagana akmeten amang bukal iti bukod ko a pamilya. No dumteng to ti panawan a makitak pa'y ti pamilyak, nakasagana akon a mga klon kadakwada asi pupuso, ken awan gura iti kaunggak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Nina. Nina, pagayam ko, pudno at tinarabay na katinamarswa. Ta iti likodan dagiti napasaram iti biyag sipod kinaubing mo, impaayan nakakadagiti tao amabalin a pagsanggiram iti panawan a masubsubok ti kinatibker ti pamatim iti Diyos. Maysa ni Nana Maria a nagbalin a pamilyam, idi panawan a kasapulam ti mangsaranay ken mangipatagken ka. Ita, impaay namutken ka ni Leo. Tapno iso ti mangwaknit iti nakunlaapan a panunot mo, ken mangpunas iti gura
iti kaunggam. Itapay laeng kablaawan kayon ken ni Leo iti umadanin a panaglantip dagiti puspuso yo. Ken amok amay saan naragsak ken nasaya at a pamilya ti agururay kada kayo. No lakit dita diyo liwayan ti kumararag iti namarswa. Tapno ipaay na amin at tartarigagayan nyo iti biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Vince at taga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Elma, Eli ken Elvira Sagon from Beng Sagon, iti Kainta Green Park Village. To my dear Mamay Soraida, Black Lady Shadow Layad from Jonabal. Shout out kada Jen Pablo iti Taiwan. Repa Gemma Huson iti Taiwan ken Lovely Rose. Family Laureta dita Rosario La Union. Datol family dita Amulong Cagayan Valley from Gina Datol. Mama Cora ken kakabsat ko dita Aglipay Quirino from Rose Ann Confieso. Pamilyak dita Jones Isabella from Novelin Cojamat. Palingayan ken De La Cruz family dita La Union from Maribeth Palingayan. Aison family dita Alaminos Pangasinan from Lai iti Singapore. Kadagiti adik ti drama apadak from Lagun Atasha. Shout out kada kami nga The Last Child from Aki. Bakit ko ani Agustina Panisigan Kogasi dita Hong Kong from Yatski Casey. Laroko family iti Mabilao San Fabian Pangasinan. Happy birthday kani Ate Roslyn Aguilar ti Divinan Jones from Avelina Corpus Mariano. Trinidad Doclayan ken Ronnie Silva from Tricevic Silva. Pamilyak dita Banawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Soriano ken Ancheta family dito'y Durungan Valeriano mga Tarem Pangasinan ken aminan a relatives mi from Edna Ancheta. Shout out ken ni Melanie Luga Asuncion dita Purok 4 Saranay Kabatuan. Aban family ti Reyna Mercedes Isabella from Anihaban ti Honolulu, Hawaii. Lakay ko ani Dexter Rivera, anak mi ada Jet ken Jade, ken aminan akaaruba mi from Jasmine iti Qatar. Bakit ko ni Joe Reveal ken kakadwak a truck driver dito'y Aringay La Union from Clarence Pajardo. Anak ko dita Virak Itugon Benguet ken happy birthday Francine from Mama Marilu Odluz. Shout out kada Angelo, Alex, Camilo, Val ken ti engineer mi ani Henry dito'y Ras Al Khair, Saudi Arabia from Lakay. Kastamot ang makablaawan dagiti inatoninans dita Hong Kong from Kerubin Shu. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Vince. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Vince, taga Nueva Ecija Akmanang. Single mother ni Nanang, kat isulaang tinangisaksakad iti panagbiag mi sipud ubingak.
Sa anak pa'y kano nga impas ngay, idi pinanawan ni tatang ko. Kanayon dak asurunan dagiti kapatadak, gaputaawan kano ti tatang ko. Bastardo kun kunada pa'y kanyak. Kanayon mo't adamagak kaninanang no sa dino ti ayan ti amak, nga may salaang ti sungbat na, saan na kano nga ammo. Indakdak kalak nga rod ti kastoy a sitwasyon mi manang Emmy. Ita, addan asawak, ngam rugyak ti agsalaysay, idi baruak pailaan. Anak, mabalin ka di asikanton ti mangitulod ka dagiti impalabakanyak ni Mrs. Cruz inton bigat. Diyak pa'y nga minalpas a plansaan, iso adyak na itulod itay. Anya mo tin nanang. Apeng yasak ti pagitulodin nyo. Makita dak tuman ditan dagiti barkadak, surunan dak tumanen. Ibagadan tumanen alabandero ak. Nakababain. Anya kumangay ti kabain mo anak ko. Awan mo't dakas ngar aramidam. Mapan mo mo't la itulod dagiti linabaak. Daytangarod ko't nanang. 5 lalaki anak nga agbit-bit-bit iti labada. Nakababain. Amoy mo tadyak kaya ti kasta. Apay aya nga ibain mo ti pagbibiyagan ta anak ko. Di makil ka gapo iti panaglablabadak. Laglagi pumday ta. Isungarod adyak kahit ni aging iti lumakaya kat kastoy tar aramidag. Kahit ko ti sa bala trabaho. Kahit ko ti mangopisina nanang. Oh, kastamot gayam ti kayat mo anak ko. Isungarod amapan mo itulod ti labadak, tapno maalam ti tangdan ko, kat adao saram amapan agiskwela inton Lunes. Madamdama, makita naktar armag, nakababain. Amangan no katawan naktulang. No talaga akayat nakatimay sa babae, saan na nga ibain no anya ti adda akabibiyag mo anak ko? Saan abasapol ang pamarang ka? Tano kayat na ka? Maaklon na, uray anyapay ti kasasaad mo iti biyag. Nay, si kamo gayam day sa Lydia. Ano tigatangam? Gumatangak man iti 2 kilo abagas kaka, kaninam nga itlog. Na, ano to orasan? Pasado alaunan iti malam. Di kan sapay nangal daw. Huwag nga rod kaka. Apay, ayan nga min ni Benz nga anak mo. Awan matsarak na ita. Di so kuman tinaglutaw. Amo na mo tamadama tilabam ka dagiti impalabada dakin ka. Ay nakaka, awan man nga rudon, jak amaw no napanan na. Kunakmat nga gawid adagos, ta ilap-lapas ko dagiti labadak, awan muton. Ay na, amakan no kanwa naman na dagiti barkada na. Imbes ko mamatulungan na kamat nga madano mo ti panawon na makibarbarkada. Nagsadot mo't kaka, di na kaya ti tumulong ka dagiti trabaho iti balay. Saan ka no at trabaho ti lalaki ti kasjay? Kahit analangan nga iti kahit nangaramitan. Amuna mo na tayo talapa naglablabam di pagbibiyagan niyaw sipon pa'y. Tagmay may sakakit nga ro damang manggad. Kaka, Ay, una yun na anak mo. Di pa'y masan ka. Imbes ko mga iso ti katulungam. Ngamisun sapay tagbali na bagan mo. Di nalanalamutan ti ugali man nakagagagat kung nakaananaws. barang agbaliw tumatlaang kaka. Sapay lakuma. Iti saan nga agbayag. Agpamilyan tumutan di anak mo. Nanang, ikanak man iti kortam. Apay, an-anom ti kwarta kat awan mo't klasim ita. Adda papanan mi kadag iti barkadak. Halangan mo't asumurtak nga, 1 pulos kwartak. Sa dino manen ay ti papanan nyo, anak ko. Agkasardi kasinsinti may sa barkadak nanang, kat inawis na kami. Kababain mo tano jak sumurot. Day talag paspasyar ter aramidam. Sa kanto dumawat iti kwarta. Amo mo't ati mabirbiro kak iti panaglabadak. Kat apag gusto laang ngay gatgatang tati masapol ta dito'y balay.
kan ti kasapula mi di eskwelaan. Anya kayo matan. Kwarta di daw dawatag sa na sermon. Nagkuna ngamin ay para labat ti sinaragyo at trabaho. Adungot ti sa bali tita. Iso ka na ayun da kasurunod dagit amok. Tamakit kita da ka para itulod ka dagit ti labada yaw. Agyaman ka anak ko, taada pagsapula ka kasta. Apay, nabiyag ka nga rod no sa anak ang nagsakripisyaw tapno mapadakkel ka laeng. Ay na. Apo. Ayan namin ni tatang ko aya. Apa edi kay di maut iti suporta tapno saan kayo marigirigada na kasta. Kabailan ka abiyagan asyak laeng. Diyak ka sa pulan titulong ti awanan bain a tao. Alaki din. Ikanda ko ni ti kwartak. Or orahin da kong dagiti barkadak. Paingay nga awan mo't laangan ni Fins. Nagpatpat nagdangata iti kasaran anapananda. Bigatan ngam awan pa'y laang. Ay, anyamot na dyan nga ubingan aya. Pagdandanagan na ti tao. Nagpatpat nag-asa anak anakaturog gapu iti panangururay ko kankwana. Kamaging gaita, awan pa'y laang. Ay, sapay agtib-tibayo ak. Ay, Diyos ko. Sapay ko ma, tawan dakas ang napasamak iti anak ko. Anay ko na nang inayadan niyo mata. Amoy lang aro din na sakit dita. Bimta ka bibig ko. Kasta unay mo ti panang idapalyo dita agas. Anyamot nga minanday talangam asimangpat anak ko. Bimtak ta bibig mo. Adapay black eye mo. Anya nga minaya tinapasamak. Adda kami lastok iti salaan. Nagre-renupak kami na. Kunada siguro natrasan mi ida. Liklikam ka di ti makigulo anak ko. Imbag takas talaang tinapasamak ka. Kasano no nakarkaro pa ingamday ta tinapasaram. Apay, itulok ko Mike. Nandamot dagiti barkadak. Saan da kabaybayan dagi jay? Saan kanto lamap-mapan iti sa bali a lugar inton maminsan? Husto daytan. Ni, anya kay taramidok dito inawan classic. Agpupok? Nagado ang matrabaho dito ibalay. Agdalos ka. Wano saan? Sikat agluto iti kanunta. Taamumot nga ado ti agpalpala bakanyak. Apay, trabaho ayamot ti lalaki dagita. Kat no trabaho ti babae dayta. No apay mo't yamin nakasto ti biyag tayo Kapabwisit. Kat saya atam ti biyag mo anak ko. Tapno na saya at to ti masakbayam. Aramidom nga inspirasyon ti kastoy akasasaad tay ti biyag. Tapno umasinso ka. Saan akas ta adadadaulam ti biyag mo. Gapo iti panakibarbarkadam. Kasta ti aramid ko manang, ti makibarkada no kastang awan serrek ko iti pagadalan. Pasaray mapagulo kami, isa ang makaungot kanyak ni nanang. Diyak man amo manang, ta imbes asaya atek ko matibiyag ko, gapo iti nadakkelak a kinarigat ti biyag mi, ken rigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi, babaan iti panaglablabada na, saan? Tanasumok ko pa'y tinakibarkada. Gapu ta masikurana kon iti kinarigat ti biyag mi manang, nagdesisyonak nga agsardeng laengen nga agiskwela. Anya ti ko nam anak ko, agsardeng kan nga agadal. Wala nang, agtrabaho aklangan. Masuruna ko niti kastoy akasasad ta iti biyag. Anya ko mahangay at trabaho ti serrek am anak ko, kat di ka pa'y mo't nakaturpos. Adda talyer ti ulit ti barkada ak nanang. Agsapsapol da iti helper. Sumurik aklangan ijay, barang ada masursurok panggap kadagiti lugan.
Kabailam nga ta, anak ko. Uy, nanang. Hapay ka ta saanan ngay. Kadwa anak to di bar kakadak. Ta iso ti mga isar kanya kajay. Ay, sige no isuti ko nam anak ko. Ngam kay kayat ko kumano ituloy mo ti agadal. Saanin nanang. Isumot lang margrigatan kayo ng mga isaksakad iti panagadal ko. Di iyo pa'y maipaayin na kiti daduma ka sa pula kiti panagadal ko. Oh, di agsardo nga klaangin. Agsingsingpot ka nga rod iti papanam apagtrabahuan anak ko. Say-saya atom ti trabahom. Tapno maayatan mo't kan ka at agbalin nga amom. Wan ka di kag danag. Anda ka di makan. Mabisina kon gayt. Mapan kan iji kusina, ta nakaluto akon. Umununakan amangan anak ko. Soft drinks man tata? Nay, apay, nagkapwam range. Kasla na pampanog ka. Nagkapwa kiti talyer di ta kabangibang nga ili tata. Ano tinaramid mo jay? Di mo tada kumaklasim ita. Di ako din tuloy nag-eskwela tata. Agtrap-trabaho ako ni titalyer. Anya? Di pa sayang no saan mo nga tulaw. Kung may apa nagtrabaho ka kit kabailan nakapay mo na pagadalan ni nanang mau. Marigatan nga ro din tata. Kan may mayatan da ito eh. Tap na saan nakakanayan na pag-ungtan no kasta dumawat akiti kwartana. Mawatam ko man ni nanang mau, Baines. Pampananutin na mo't ating gasto sa may eskwelaan. So ano saan na para iti panagadal mo ti paggastusam. Natural nga gungot May mayatan di kastoy tata. Tapno dabukod ko kwarta. Tapno jakon dumawat may kunkwana. Sige tata. Agawid ako tapno makainanak matad. Kanayon sa amot ti panaginom yu iti arak no kasta nga agritira ka iti talyer anak ko. Saan mat nanang? Pampaikat lang iti banog. Aya pampaikat iti bannog. Idi na minsan nga aldaw, tanga trabii ka manan anagawid. Amang ano ba ibus mo't lang ti swildom iti bisyom anak ko? Iso nga ro lang nagtrabaho aktab no ada pagbisyok. Tapno saan ako na dawat ka na kayo. Ay na anak ko, agbaliw ka ka din. Amom lang nga ruden no kasano karigat abirukan ti kwarta. Ibusam pailaang para iti bisyom. Sayang ti bannog mo anak ko. Anya kata sayangan. Isong arod nga trabaho ka. Tapno da pag-happy-happy. Tapno malipadak ti kastoya kasasahal ka. Jak payam mo no sa dino tayan ti amak. Kumusta mat nga tan? Siguro saan nakastitibiyag ko. No, saan kayo nagsina? Siguro bak nang tayo matita. Anak ko. No, apay nga nagsina kayo. Siguro sikat di ka po na. Amok, at damat basol mo. Iswa nagsina kayo. Good morning. Ha? Good morning, Matt. Anya ka diti maipay ko, miss? Kaya't ko kumaadamagan no nalpasa dyan paaramid ni papaalugan mi. Anya ka di alugan day, Chay? Day man o. Di po raw alugan nga day ti day abanda. Day ka day, miss? Di na tinagan ko. Siyakmat ni Vince. Nalpasan di na. Kalkalpas lang nga tinarimaan di mekaniko mi. Gayam. Apa asik ati may diti talyer. Ada nga men importante anapanan ni Papa. Siya kundi mangyawid itilugan mi. Gasta ka day. O sige, umay ka. Mapantay tayo ni boss. Ta ibagata nga alaang mong tilugan nyo.
Agyamanak, Vince. Naamamok ni Dina iti talyer a pagtrab-trabahwak manang Emmy. No paybak nang da, sa anak a nagpangadwa a nakisininged ken kuana. Nasingpet ken napakumbaba ni Dina manang iso a natin nagtiriknak ken kuana. Awan apulos tinamnamaak idi ken kuana. Ngem uray no kasta, impariknak ken kuana a napudno ti panagayat ko. Agingga nga inaklon na nga rod ti panagayat ko manang Emmy. Apay adyak makontak ti cellphone mo idikal man, Vince. Pasensya kan di na. Nagkasaangay kami ti may sa barkada kisa nagiinom kami. Kat diyak mo tin naputan ti oras. Kasta ka di? Ken pasensya ka na. Di ka mo tin natiksan. Okay lang. Ngaminton maminsan. Talaga nga agunget akon. Ni, apay mo. Apay? Saludsodam no apay? Gapula ang iti panagiinom yo. Nalipata mo nga adanobyam nga agururay iti awag mo. Kasta ka di kapatagkan ka ti arak, Vince? Si kamot. Italaang mo't ana pasamak ti gastoy. Iso nga rod. Sige, pagbigyan ka ita. Nga masapul asursurwa mon aliklikan ti arak no mabalin. Saan anasaya atay ta abisyo? Ti kanayon nga aginom kan makibarkada. Kasla narigat sa dayta papaaramid mo Sipod ka bambanwagak. Agin inom ako ni ti arak. Kun adan dagiti barkadak. Kasan ng orda maliklikak na kita. Well, ibagbagak lang ti pagsaya atam. Ngamno di nakipangag. Adakan ka dayta. Kasla ka lang ni nanangin. Awan lakat agungot no kasta makainumak. Para kan kamot lang ti bagbaga ni nanang mo, Vince. Sapay ko mata maamiris mo dayta. Talaga ka di adikan malapdan iti panakibarbarkadam, Vince. Sorry ha. Ngam narigat mo tadyak pagustuhan na giti barkadak di na. Amo mo tamanipod pa edi na addaan tayo iti relasyon. Kadwa kong dagiti barkadak. Ita, kahit maaliklikak ita. Kahit mabaliwan ti kinataaw. Amok, ngam ninamnamak nga agbalbaliw kan taanda akon iti biyag mo. Kasano nagasawa tanton? Kastakan to kadipay? Kasanon ti masakbayan to ti buklan ta pamilya. Pasensya kan di na. No kastamot laang adi mo maliklikan ti agbisyo kan makibarkada. Nasaysayat pa'y siguro nagbreaktan. Anya? Gapo lang iti dito abanag, i-break na kon? Tapno mo ipamaysamon ti atensyon mo iti barkadam. Kan tapno awan ti mangiparparit iti panagbisyom. Adamot arapaap ko iti biyag, Vince. Diyak kayat aday tanto ti agbalin a problema ta inton agasawatan. Di mo kumamot aramidan kanyak ti kastoy di na. Lading itak, Vince. Namin anon a binagaan ka. Ngam di nakimpangag apulos. Mangipanaknak anapatpatag ti barkadam ngam iti siyak. Iso nga agbreak talaangan. Nay, nabartek ka manan. Talaga ka di adi ka nagbalbaliw, anak ko. Oh, may saka. Insinan ako ni Dina. Kasano adi na kaisina? Basol mo amin lang ito, sika bakit? O saan kayo kumanagsinak ni tatang ko? Saan kumamatakas ito itibiyag ko ita? Amom ka din pa na sumok ko ti barkada kan inom? Ha? Gabugan ka? Kanayon ko ang malagip ti amak. Siguro nubuo ti pamilya tayo. Napadasak matidimmakul anaragsak. Siguro sana kasi dimmakul ka narigat ti panagbiag ko. Anyati ko naman. Awan utang mo anay baganakam.
Kalpasan dagiti sakripisyo anang padakkelkan ka. Ay, Kastapay ti ibagam kanya kita. ay ako mga timpain mo kanyak. Puro rigat, tinapasarak sipot kinaubing ko. Kumasi ka langan ti pimanaw. Itatanglangan ti katwa ka timakal. Siguro nasaysaya at madibiyag ko ita. Sa nakasya, miserable kan puro rigat. Awanan ka. Itim may. Nanang! Anyat na po sama kang ka! Nanang! Nanang, amo ka mang mangagnak. Pakawanin nak, nanang. Diyak ingagara dagiti na isawang ko kun ka. Gaputi ka na yun na panang pampanunot ko ni tatang. Diyak nakita dagiti sakripisyong para kanyak. Diyak inikan patag dagiti inararamid mo. Dagiti rigat mo nang padakkel kanyak. Pakawanin na ko mananang. Vince. Anak ko. Nanang? Nangagwamin. Dagiti insawak mo. Awan ti masapul nga ikidawam iti pamakawan. Aklunag. At dapat pasol ko. No apay ngawan ti amam. Iti danam. Iti panagdakkel mo. Saan, nanang? Awan basol yo. Basol ko ti amin. Diyak inikan patagdag iti rigat yung para kanyak. Pakawanandag, nanang. Pakawan ka na anak ko. Katsapay ko ba? Taorno sa muntibiyag mo. Ang malbaliw ka tapno naragrag sa akak. Amang panaw kan ka. Sana nang di nagpanawan. Agdan nata pa itinapawot. Kahit ko panagnagan di pa nagbalbaliw ko nanang. Di nagpanawan. Unay. Anak ko. Nanang? Nanang! Di nagpanawan, nanang! Nanang ko! Nanang! Pimusay ni nanang, ajak pulos na iparik na kankwana, tinalaos a panagbabawik, kadagiti inararamid ko kankwana manang Emmy. No kaano pa'y anakaamirisak, isumutan ti ipupusay ti inak. Idi na itabon day dinanang, ingkarik iti tanam na nga agbalbaliwakon, kat urnusakon ti biyag ko. Di mawatakmat iti pamakawan kanidina, kat kinid daw ko nga ipaayan nakpay iti may sa agundaway, tapno maipanagnak ko ti panagbalbaliw kon. Pinakawan nakmat manang, kat ita umadanin ti panagkalay sami. Ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno maipaayak iti nasaliwanwan a panagbiag, tibuklan minto a pamilyami. Daytoy iti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Vince. Vince, pagayam ko,
naliday man ti pakasaritaam. Ngamdayawan ka, tanakaamiris ka, kan nakapagkid daw ka iti pamakawan iti inam, sakbay apimusay. Amok anaragsaken ti inam sa dinuman ti ayan na ita. Sapay kuma, taagtultuloy ti panagbalbaliw mo, para itibuklan yun to a pamilya kanidina. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.